pun dapat tiang ampun sapuniki. Nggih, ten untuk selanjutnya terus puniki pamargi di Budaya Kliwon apa Gaur Resi. Nggih. Tradisi napi wastan niki? Nika ampun mengunjung, nggih. Mengunjung ke anu, ke setra, nggih, sané ané wénten madué anu betén kan. Sira manten yang ikut posisi niki? Niki keluargané sami. Sami keluarga. Nggih, keluarga. Sami keturun nika sané almarhum nika langsung ke setra makta saji kan. Saji. Nggih. Di setra napi manten ke prosesi selain memunjung? Wénten ngajeng? Nggih, dia ampun anu sami ngajeng né patut. Laksanayang punapi, Pak? Wénten kapiambang napi wénten? Yén riki jeg wénten kapiambang napi jeg mamargi. Mamargi ampun. Nggih. Terus sampun dikenan sedurunge nah ngaben nyekah menika. Sarauh wénten Budaya Kliwon Gaur Resi puniki pun mamargi. Yén ten mamargiang punapi? Nak ten wénten ané anu, nggih. Nggih, jeg sami mamargi punika. Ten wénten istilah asin tan ngamargiang wénten, mamargiang ten wénten.